Yie mbuo cuotv jauv daaih mingh saau nziaauc daaih taux naaiv daaih zuov doic yiem naaiv. Zuov dangh doic liuz yie mbuo cuotv jauv mingh ih hnoi 6 hlaax 26. Mv nangc yaauc ih hnoi, mv baac benx wuov วันพฤหัส, mbuo mienh leiz-baaix feix. Mbuo cuotv jauv mingh saau nziaauc, njiec suang, lorz nyanc lorz hopv. Njiec ndoqv njiec suang. Lungh njang loh. Lungh gorn njang loh. Mingh yaac lamh taux aqv. Lungh gorn yaac njang aqv. Heuc, heuc nor yaac maaih ziangh hoc nor duqv siepv gau lorqc. Lamh taux loh, yie mbuo lamh taux loh. Taux naaiv jiu ndiev jiu loh. Bung maiv norm cie, wuov ngaanc bung yaac buatc maaih norm mingh niaa. O, ga'naaiv daaih duqv nziouv ganh norm naaic. Mbuo taux naaiv daaih loh, taux naaiv daaih bungx jienv diux aqv. Bungx jienv liuz mv baac qiemx aengx mv nyei mv geix douz qiemx aengx maaih dauh fun wuov nyei duqv dauh faix nyei mv hlo, dongz dauh mi'aqv. Mv baac yie nyei yie daaih mv geix duqv kungx mangc daaih kov njiec daaih zueiz jienv naaiv, yiem jienv naaiv, liuz mangc gaax dangh hnangv nor. Danx ndanx nyei domh nauz mbuo yiem ndau, domh mienh mbuo yiem ndau, buatc dien hnangv qiemx aengx wuov. Ih hnoi naaiv 6 hlaax 26, hitv naaiv juqv norm ziangh hoc lengh dien aqv. Laengz zingh lorqc, yie mbuo gorngv daaih jiu ndiev hlang mbor, ndiev hlang mbor mbu'ndongx qangx dongh naaiv. Yiem wuov jiex naaiv njang-dorn yiem Los Banos njang wuov. Laengz zingh oc. Dauh domh nauz ken jienv mbiauz mbuo lorqc wuov. Mbiauz nyei guqv guqv ninh fengx liuz ken lauh mv buatc cuotv. O, maaih nyei lorqc, maaih nyei, maaih nyei. Maaih nyei mv hlo mbuo hnangv. Mangc gaax. Wuov, ih gaanv ngaengc daaih mbuo mv buatc guqv. Ken jienv nyei. Mbiapv mbiapv mbiapv, ken jienv taux loh. Faix gaax lorqc, mv gaux, mv gaux faix haic. Oix yaac jauv daaih mangc ninh mbuo baac. Duqv ziex dauh mi'aqv, domh nauz. Duqv ziex dauh mi'aqv. O, faix haic. O, ok. Mangc jienv dangh duqv hlo a'hnoi ninh mbatc naaiv, duqv janx mbatc naaiv duqv gaux duqv camv nyei. A'hnoi, jangv haiz wuov nziex mbuo gorngv, mbuo janx-maengv nor lorz nongc wuov qaqv mbatc. Mbuo mv maaih qaqv mv hiuv. Meih maaih qaqv nyei aac? O, meih dongh wuov nyungc qaqv siqv wuov. O, ninh mbuo gorngv wuov Western wuov nyungc. Ok, seix mangc jienv mangc gaax. Naaiv nyei wuov naaiv. Ninh gorngv mbatc bungx guangc hnangv nor. Ninh gorngv ninh mv oix dorh nzuonx, ninh mbatc bungx guangc hnangv. O, deix ken jienv maengx, ken jienv mbiauz nor. Ok, mangc jienv ninh mbuo oc nyungc. Mangc jienv weiv zoi diuc. O, mingh go daaih mingh taux haav, ziqc koiv mienh loh, gengh zoi duqv go gau. Taux haav ndaamv-wuom mi'aqv. Aav, nyei domh nauz aengx ken jienv mbiauz loh mangc gaax. Guqc guqc nyei, aengx ken jienv mbiauz loh. Nyei domh miangh oc mangc gaax. Nyei domh miangh ken jienv aqv. O, mangc gaax haav daax loh ninh. Yiem haav daax loh. Nyei domh miangh lorqc maah. Ken jienv daax loh, ninh taux loh. Aav lamh taux ndau loh. Taux loh, taux loh, taux ndau loh ninh. Mbiapv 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 ninh, mbiapv mbiapv nyei mangc gaax. O, m'dauh hlo nyei lorqc, m'dauh gaux loh, m'dauh gaux mi'aqv. Gu'ndamv ndamv oc, m'dauh gaux loh, gu'deix ndamv aqv. Gu'deix ndamv daaih. Hlo gau gaux mi'aqv naaic. Mangc ga'naaiv. Good job, good job. Mbatc duqv daaih, daaih gaux mi'aqv, dauh buatc hlo gau. Laanh bung yaac maaih dauh dorh jienv gu'nguaaz yiem huaav hlang mbor ndiev wuov. Maaih i norm cie, maaih norm maaih deix youh jiex laatc gorn. Jiex laatc gorn. Huaav wuov buatc deix yiem huaav. Jiex laatc gorn naaic dongh naaic deix yiem naaic. Go ga'lorqc. Domh nauz nyei nyanc jienv loh, guqc guqc nyei. Guqc guqc nyei nyanc jienv aqv. Gaax gen jienv loh ninh. O, guqc guqc nyei mangc gaax naaic. Siou jienv aqv ninh. Gen jienv domh miangh yiem qaqv haiz bung wuov dauh. Domh nauz yiem ndau naaiv. Gen jienv taux ndau loh. Gen jienv taux loh ninh. Mangc gaax wuov. Faix gau. Dauh faix nyei, laengz zingh. Ninh gaengh guangc ndiev mi'aqv loh. Mbuo guangc mi'aqv ni. Yaac laengz zingh. Jaax ninh duqv dauh siou jienv lorqc. Laengz zingh. Nyei nziex wuov, nyei nziex mbiauz nyanc jienv loh nyei. Nziex ken jienv aqv. Guqc guqc nyei mangc ga'naaiv. Ninh guqc guqc nyei ken jienv daaih loh. Ndutv mi'aqv, ndutv mi'aqv. Domh mienh nyei ken jienv nyei naaic. Guqc nyei daaih loh ninh. Domh mienh ken jienv naaiv. Domh mienh ken jienv, ken jienv mbiauz. Ninh lingh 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 nyei. Ninh mbuo naaic gengh nduov maan dingc niaa, gaax dangh dangh hnangv nyanc jienv. Ninh guqc guqc nyei. nyanc diuh naaiv, diuh naaiv yiem jienv diuh naaiv. Mangc gaax laaix, ninh mbaatc maan dingc loh ninh, mangc gaax ninh. Mangc gaax laaix, guv guv nyei mangc gaax naaic. Mangc gaax guv guv nyei mangc gaax naaic gengh se, oi, ndutv mi'aqv nzunc. Yie guaengx jienv naaiv lauh haic mv buatc dongz. Yie maaih deix janx-doic yiem naaiv yaac mv buatc dongz. Ninh mbuo yiem naaiv mangc jienv nyei diux nyei mv buatc dongz. Mv diev yaac guaengx jienv naaiv mv buatc dongz yietc dangh. Maiv hiuv ninh mbuo qiex maengx deix daaih kungx guv nyei, tor nyei naaiv daaih mv buatc dongz yietc dangh. Mv kuv ih zanc dongz nzunc mi'aqv loh. Likv likv dangh liuz za'gengh buatc lingh mbienv daaih. Baac mangc jienv dangh mangc gaax hnangv nor. Nyanc fingx gorngv mv zuqc diuh naaiv. Mbiauz dorn mv baac lorqc, fingx mv zuqc. Mbiauz dorn, mbiauz dorn ngaatc. Fingx jienv mangc gaax ninh, fingx loh. Gaux beiv daaih gaux mingh ba'lauh dauh. Laengz zingh, laengz zingh Ziouv. Mangc daaih daaih gaux mi'aqv. Baac yie ndorqc daaih mangc gaax. Gaux mi'aqv loh, 19 mi'aqv, laengz zingh aqv. Aengx nyanc aqv. Mv baac jangv aengx njiec taux ndau mv baac dongz mi'aqv, aengx saeng dongz nzunc mi'aqv. Mangc jienv mangc gaax daaih. Go daaih mangc mv buatc benx naaiv. Ninh aengx ga'lingh lingh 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 deix nyanc aqv. Aengx nyanc jienv nyanc aqv. Yie mangc jienv mangc gaax. Ndorm aqv. Se naaiv mv baac dongz mi'aqv. Duqv daaih faix ga'naaiv, daaih faix nyei. Daic lorqc, maiv haih nyanc duqv ndo gau. Duqv faix ga'naaiv.